Hello friends, my YouTube family kamdauri. Aigi channel china mayambu taramna oksari. Dunga sidi yamna chamba matherne broccoli ga janam managa alu macha anauba tanbado aduduga nokjabane do mase hakjangda aduki matik sukanaba hakjang yamna phabane broccoli se akoigi champhuchu yamna hawe adubu ngauraga chabase ungtang mayam yengmina se kamaina ngauge haibado do broccoli sina akoigi yamna maru aina diabetes patient da aduki matik kana be ma sina akoigi sugar level se control tawraga thamme duga hakjangda su mipung khudimna chabada aduki matik hakjangda kana piba kaino ne vegetable ne ma se de sumaina yumda haujabanina kabok kabok chamthoaga chamcha soire kaithendagi leiba oiraga di akoigi fertilizer ti haida kai ka mayam hapanina akoigi phajana chamaga ngahak tingaga thambiyo dega alu macha khara se chisu mayai da tangkhai dang thadoage pe abanina duga thuna sumun bane alu sisu yumda tanjaba anauba jingje maina haidoe duga khoi jana mana do adu so hai petang jam thoga soidoage to aigi video bu anauba yengbiba viewer singna subscribe tawbiramo bell icon so on tawbiramo athangi video da khoigi ain hek thagapaga notification do sat sat langnaba do mayam aigi channel sibu support tawbiboina subscribe tawbiramba kauni ko do broccoli ngobuse aduki matik thu bane do jigloi chale semba saba telo kharama semjale adugedi janam haproige janam mana se hapanina duga akoigi singche achela ma sojalaga sudu age do mayam koigi broccoli se kamaina karamba maong da chabige habdu khara comment bibiramo jikthonga se koigi acha thau se mustard oil se khara haire koigi sumaina khitang ngau se mustard oil sina yamna hawan bane thau se mullabanina koigi jira je khitang ngausale adurage ti tejpata ngausale telau si chu ngausale chi haibeta ngauraga koigi saigi sugiba kaino do sing asubudo adu mo hapjalage aduga kaino su chana mana su loina hapjalage si haibeta ngauraga akoigi alu macha anaubudo adu mo ma hana ngatang hapaga ngaurage koigi broccoli di kitang haibeta ngauraga adum yabanina jengma machal asuba maru marang loina suba machal se spoon nama hape machu su spoon tangkhai muki chang hape adugi thum hape thum yagadaba namgadaba chang de yengaga hapiyo ja alu sa hapchale duna broccoli ngobusidi yam thu bane yamna sumulle yamna su thu na mulle mase broccoli se mo hapchalage do mayam broccoli se karam karamba maong da thonga chapige habdu comment da pipiramo aidi jamput ka atuga sumaina habeta ngauraga chaba chiga sumain chai do je khumang tang khumjallaga haktang thamge omaga telo mana spring onion je kitang hape mai se kitang laidaraga makhum khumjalaga mine ani hum thamme aina tuna ma se bar launa pathagra dum loire alu sumulle do mayam aigi video loiba phawba yengbibagi damakta thank you so much mathangi video da anauba nungai ba kanaba video pudana laksage ngasi gidi bye bye